Þúsundir mættu í miðbæ Reykjavíkur í dag, þar sem gleðiganga hins einn dag var farin í roki og rigningu. Og gleðigangan var haldin í dag í miðbæ Reykjavíkur 13. árið í röð. Þúsundir mættu gönguna þrátt fyrir rok og rigningu. Veðurguðir eru kannski ekki alveg að spila með gleðigöngunni þetta árið, þetta 13. skiptið sem hún haldin. En það vantar samt sem áður ekkert upp á stemninguna. Hérna hefur undirbúningu staðið síðustu 2 tímana eða svo. Og núna er gangan að leggja stað niður í bæ. 40 atriði voru í gleðugöngunni í ár, hvert öðru glæsilegra. Lestina rak, eins og oft áður, Páll Óskar Hjálmtýsson og hans fólk á vel skreittum vagni. Þetta gengur rosa vel bara, það allir bara kátir í rigningunni. Þetta var eitthvað sem allir vissi að myndi koma? Það vissi allir, já, já. Við vonuðum náttúrulega sjálf sem þetta stýtt upp, en fólk bara klæddi sig upp í regnföt og bara hefur gaman, skiptir engu máli. Borgarstjóri Reykjavíkur Jón Gnar tók þátt í göngunni og lýsti þar yfir stuðningi við rússnesku kvennahljómsveitina Pussy Riot, en meðlimir hennar eru í varðhaldi þar í landi. Gleðigangan endaði við Arnarhól þar sem tónleikar hófust í eftirmiddaginn. Hvaða þema í gangi hér? En þetta svona rómverskt þema hjá okkur. Warrior pínu eitthvað. Þið voru að palli að sjálfsögðu? Já, já, já. Alveg að dansa á grassana. Er það eitthvað svona kiss þema í ára? Þetta var svona frumbyggja villimanna þema með svona... Svona survivor eitthvað? Já, ég má segja það, með trumbusletti og alls konar vesinni. Og tókuðu þátt í göngunni? Já, þetta var rosa fínt. Líkir? Það var æðislegt, jú. Skipt með verið? Já, já, það er, meina, maður getur ekki láta það stoppa sig. En þessum fréttatíma ætlum við hins vegar að ljúka í gleðigöngunni sem gengi maður í grenjandi rigningu í Reykjavík í dag og lauk með hinsegin hátíð við Arnarhól. Á morgun verða fréttir aftur á sínum rétta stað 7:00. Fyrst sjáumst þá, verði sæla sinni. Blaut, fjölmenn og spannaði nánast allt litrófið gleðigangan í ár. Borgarstjórinn sendi rússneskum stjórnvöldum skilaboð. Gleðigangan er orðin ein allsherjar mannréttinda ganga þar sem fjölbreytileikanum er fagnað. Borgarstjóri Reykjavíkur var í fararbroddi göngunar og sendi rússneskum stjórnvöldum þau skilaboð að þau ætti að láta punkfeministana í Pussy Riot lausar. Karen Kjartansdóttir fór í gleðigönguna. Hinsegin dagar voru haldnir hátíðlegir í 14. sinn í dag. Ekki hefur rignt yfir göngufólk gleðigöngunar í langan tíma, en í þetta sinn var líkast því sem af helt var úr fötu. Það kom þau ekki í veg fyrir að þúsundur mættu hýrir í bragði. Og nú gleðigangan alveg að fara af stað hér í rigningunni og allir bíða spenntir eftir að fá sjá í hvaða búning borgarstjórinn Jón Gnar klæðist þetta árið. Og borgarstjórinn olli ekki vonbrigðum þegar hann mætti klæddur eins og þremenningarnir í rússnesku pönkljómsveitinni Pussy Riot. Þetta svona tribut til meðlema rússnesku pönkljómsveitarinnar Pussy Riot sem að nú sitja saklausar í fangelsi. Þannig þú hugsar mannréttinda bara aftur út frá víðu sjónarhorni í þessu göngu? Já, mér varst bara gott tækifæri til þess að, leggja þeim lið. Fulltrúar Færeyinga voru einnig mættir til að taka þátt í göngunni, en þar hafa fordómar gegn samkynhneigðum verið fremur miklir. Ég haldi þið enn batna, við hafa andjun formleg borgarlig rættandi til samkynhneigð og LGBT-er í fyrjun, men við höfðu enn pride fyrir 2 vikum síðan og það kom 800 hver föringur, 5-6000 folk og stóla í okkur. Så folk er vi okkur og nu manglar vi bara få nokkra politiska breytingar, men vi som strujas fyrir rattan og LGBT-erinn fyrir, vi tryggfur på at det fyrir bara til, så vi hafa folk er vi okkur. Gangan fór því næsta stað og í farabroti dansaði borgarstjóri með grímu eins og rússnesku punkfeministaninn nota og skýr skilaboð voru sendt til rússneskra stjórnvalda.
Bandaríski sendiherrann lét sig ekki vanta í gönguna, enda segir hann Bandaríkin vilja styðja réttindi samkynhneigðra allan heim. Iceland has made so many achievements and I think their participation in supporting other groups in other parts of the world would really provide a boost to other groups that are really struggling to get basic rights. Að vanda var margbreytileikanum fagnað með fjölbreyttum atriðum í göngunni. Hjón sem giftist í morgun brunuðu saman í átt að hamingjunni. Hins einn fjölskyldur myndu á sig og hins einn íþróttamenn. Og í þessum vagni lét transfólk heyra í sér en að málefni þeirra hafa verið mjög í umræðinu að undanförnu. Og svo hafa bara hægt að dásta listrænum og fjölskrúðum atriðum. Og vitanlega var lögreglan á verði á samt liðsauka. Og við að stöðfu óskum landsmönnum hjartanlega til hamingju með daginn. Og meira þessu tengt, aðstoðar á þeirra bandaríska utanríkisráðuneytisins í málefnum Evrópu kom sérstaklega til landsins til að verða viðstödd gleðigöngu hinsegin daga sem framfór í dag. Hún segir Bandaríkin og önnur ríki með að taka sér réttarstöðu samkynhneigðra á Íslandi til fyrirmyndar. Þetta er annað árið í röð sem starfsfólk bandaríska sendiráðsins tekur þátt í gleðigöngu hinsegin daga hér á landi. Í ár er stöðningur þeirra enn sýnilegri því hengdir hafa verið upp fánar í regnbogalitum utan á byggingu sendiráðsins. Réttindabarátta samkynhneigðra Íslendinga hefur vakið athygli bandaríska stjórnvalda og vill sendiráðið með þessu sýna þeim stöðning. Þá vekur einnig athygli að aðstoðarráðherra bandaríska utanríkisráðuneytisins í málefnum Evrópu, Bei Fang, kom til landsins í gær í þeim eina tilgangi til að verða viðstödd gleðigönguna í dag. En af hverju? It's something that's really important for us, for Secretary Clinton and for the entire administration that we show support for the rights of gay people around the world. And it's really impressive that here in Iceland, which is a small country, that you know a third of the country comes out to show support for gay rights because Secretary Clinton has said gay rights are human rights and human rights are gay rights. So it should be a matter of the entire community, not just about gay people coming out for themselves. Hún segir enn langt í land hvað varðar réttindi samkynhneigðra og transfólks í Bandaríkjunum en þeim miðar hægt áfram. Réttarstaða samkynhneigðra á Íslandi sé öllum ríkjum góð fyrirmynd. There is a long way to go and all societies have their own challenges. One last thing, how did you enjoy the parade? I had a great time. It was really, I mean, even in the pouring rain, just the fact that there was such good cheer everywhere and people were so spirited, it was really moving to see.